Díomh a chairde agus fáilte go dtí an céad fís an cócaráachta den bhliain. Inniu, be meidir Johnny Torchin cealaga ábhar, I just aonanta simplí agus be an torchin seo galanta ar fad le pizza bug custard. Bunaí soltas. Leis an torchin seo a dhéanú, be na comhabhar seo a leanas díí thart. Tíosrán réamhtheanta, cealaga ábhar, sú millis, le blas sú talún nó sú críomh, sirup óir, agus siúcra dun. Céim a haon, chur git a plúr amach ar an tabla agus róláil amach an tíosrán. Céim a dó, chur an tíosrán isteach I míos nó a stein pióga. Céim a trí, chur píosa papar bacala ar mhair an tíosrán agus líon an stein le rís nó le pasta tirim. Chur san áine ar 100 seasca céim ar feadh 50 bomaite. Céim a chathair, buin den áine, buin an rís nó pasta agus an papar agus chur sa bhroscaré. An sin, chur coppla pull sa tíosrán le fork. Chur ras san áine ar feadh 10 momainte eile. Céim a cúig, chur an sú millis isteach ar mhair. Céim a sé, leigh an tim, an siúcra agus an sirup óir le chéile I bata. Céim a seacht, chur isteach na cealaga ábhar agus measc gach uile rud le chéile. Agus an céim deireanna céim a thacht, chur na cealaga ar mhair an sú millis agus chur an torchin ar fad ar ais san áin ar feadh 50 bomaite. An sin be sé ré le híthe.